Chad bha ki bru. Kammon itæ. A phi, a phi, a phi, a phi, ham ngait iwa ong kawa haramjad o, ym em haramjad o. He? He, kammon ong mi? Ym em haramjad mi? Lada ym em haramjad mi, ilai yoh mi neitai? Nga ym em kylli tæ haramjad tæ haramdam phi. Nga wa ong o yi em jingtoh phi kamni. He is my husband. What? Kammon itæ, ka Rose wan? Yoo pait ka Rose. Yoo sumar ka Rose. Yoo sumar khon ka Rose. Kammon, kammon, kammon ong sien. Kammon itæ leh mi diang kaitæ. Yoo pait ka Rose, yoo sumar ka Rose pia. Kani leh ka lok hi mi. Ym em ong itæ. Kammon ong phi, yoo sumar khon ka Rose. Leh em khon ma ka Rose. Ha, ka Rose. Da ar met ka. What? What? Tang bri bnai ym pu em lai ni. Hantia. Da ar met ka Rose. Kammon itæ? Oh. Wa da ar met ko. Tæ da tæ wan cheini de. Ym em kwah ki u leh beiñ de khoh i khon o. Man, what the hell? I leh. Phas ki kiew ne. Phas ki kiew ne. Phai wa beh nga. Nga ym maya de pha. Nga i ka Rose maya. Sñiaw pha de lai na pha. I khon yong nga. Wa ya pha nga i khon o chit o chusa. Khon o i doh i snam yong nga. Pha ymtoh ka doh ka snam yong nga. Phi lai noh i. Thooh i u mi ban jop. U Masaw. U Masaw, hantia ka Rose da ar met ko. Sñiawthooh katæ hantia. Pia ym dooh i por pia. U sah ka chatai pia ar met ko. Katu ong i ka Rose, Rose. Pham toh u em khon bano ne le. Ym ap ka Rose nga pia. Da ba u beh lang ah em se na. Kawa biang u ri thoh, da ni daw. Um pynau ri pynau ra ki yung ka sem nga. Hantia ka ru yoo ka ru tip da ni hantia. Yoo ar met ka Rose. Kaini jinglong phi tæ nga ym em sñiaw ngait o. U khana bait o. Yong ma heh yong ka Rose. Nga ym ngait o u thooh bru phi ar ngut le ngut. Kawi pyntkham sien phi, kawi u ri u sumar phi. Hoi mo katu kawi u tkham sien ko phi mut phi. Hoi poi ka phi kamni. Man khih man kreh i phi kamni. He, ka hok yong katu kawi em bait ko. Ham dur pum em katu ka hok i leh sang. Khlem pyrkhat sang phi. Lada ya chong phi wa ka Rose. Blai u pyrkhu ka ka Rose. Chi jingim yong ka neibhah i leh. U phi man bru phi kamni. Pyntakha phi chawi. Dep tæ i beiñ phi chawi, i khoh phi chawi. I leh sang em sneng em kroi phi ma tæ man phi dooh kani. To sama phi ngam khana u ma heh Rose. Please ym khana. Ym poi pyrkhat tæ wa man i nga kamni, u jia i nga kamni. Ma phi nga. Please. Maya sker ka Rose, maya sker ki khon o. Ni de kynthai de chynrang de yong nga hi. I doh i o snam i o. Katu toh. Man ka kam ka nongpop ka di e. Wei i se mi de. Mo bakla da ni o ni hai ka. Poi pyrkhat o, mo mane nga kamni. Khon. Oh, khublei chibun wa khon. Ngi wa da dep chim mi ka pisa. Tæ, dei mi liwan sa yung. Nga u lai chong i bei kha mi, ong i ka bei mi. Ka SIM card lem sa network, um yoh i u khana i ka tæ. Ong i ka ong pa. Sa u chong bei kha me. Ma khon. Yong wa. Si bha i mi ka yoh bei kha re ka chitom de. I ap, chitu da ap em lang i o, chitu da em lang i o. Khamtam chu em ka chitom stay sa khon em o. Tæ ma khon. To pa em bha nong pa smat chai ki tæ bei kha. Ho to khon to. Kammon leh katu. Kammon leh katu. Phone lok i o. thied o de drugs wa kiad. Ti ho yap bait. Ym nud o suicide ya lade. Ti de di o yap. Ti bait ste u yap bait, cha u yap bait, ym kheiñ de i. Sñiawthooh o tæ khlem maya ngam ye u im. Nga i maya ron hi u pynim ya nga. Ho, yoh i maya na ka bei na u pa na yung na sem. Tang i maya u kordor wa nga kwah skhiat o. Ym yoh ki. Ym sñiaw em toh yoh ki tæ i maya na yung na sem, ne bha i tæ yoh chwa e ki maya na yung na sem. Yong ka bai maya, yong ka e ka wan bin ka nga maya. Le ka man. Ni Ranjap, i krum i cheini. O, re pha, phai le pha kamni. Cheini bait dai pha. I jingmut phai le secret place pha mani. O, secret place i nong nga cheini bait lai lai ka jak wa em ki deiñ ki siej ki um ki wah. Yoo bang u pait, sñiaw bang u spend time wa ki. Sñiaw bang u man paralok wa ka um wa ka wah wa ka lyer wa ki deiñ ki siej ki sim ki doh. Kitæ nong, jooh tip ki lor ni, jooh tip ki pynchai. Ki nong slansar bait ki i jingpyngngad ki ya nga. Sñiaw bang bha. Tæ da kwah u man paralok wa ki ban wa ki bru. Ki bru le kwah u man paralok kam me ne bi me ban jap. Bru ye u chaniah. Ha, wi wa, wi le man mi bru wa. Uwi na phær mi ne. Stad ktien na bem. Map le sla, map le map kaliang bait mi. Tæ se sñiawsuk bait mi. Tæ yoo mi cheini tæ, tæ le klam mi mi ne. Krum mi mi wan cheini. Hu, pait pha ka jingim yong nga. Jingim yong nga tæ sñiaw kam ha suiñ ya man ki. Ha suiñ ya jingim yong nga em ki. Pia do nora. Tkai msien. Msien kwah de u im. Silet sa nga. Me pdiang u da ngai tu wa tu pan wa na yung. Da lai pli tu kam sien ka du yu du le tu doktor. Me ya yu du kut kut ban be ya. U wan bana u nga silet sa nga. Tom phær jan ni bro le. Ym thoh bha na sip yong o wa yong nga. Yong mi ban chap nga. Tæ da wan pawut ban ban thoh da tu doktor jingim yong nga. Oh, ki bru toh ong ki nga, i le du katæ mo katæ kynthai thoh chawi, maya chawi. Nga ha samen tæ man ka kam ka kani. Ka bru pdiang i maya yong nga, ka da tyrwa yo. Da tyleh kian ka nga. Ani daw, u maya rei u pa yong ka. Nga wan mem chu sa ya ka family yong nga, mem chu sa ya u pa yong nga, mem chu sa ya ka bei yong nga. Nga da hun wa nga samen da dam ngait ki nga hun wa bor wa ka. Ka da wan. Duni da yong pa yong ka. Hun ki nga yow pyn yow ko. Yow yow i message toh ki nga. Yow yow phone ki nga, mtoi di toh message ki nga, phone ki nga, pai di ki. Kat pyntakha i machine yong nga, mem de kwah i la u tip wan wan u klam ki nga. Sikiat wa drugs e itæ ni. Yow bai wa yap o. Sñiawthooh wa o me ban jap i tæ jingman yong me. Neibhah nga la kamtæ hi man o. Nga la tu boyfriend yong nga. Kamtæ hi text ma text, phone ma phone o. Ym pu nga reply, di ki bnai, di ki bnai, wa yang o yow ti le. Ym yow reply message yong nga, di ki yaw, ti yaw la nga, u thiah u chong le ym lai khmat o. Wan bana o nga. Tæ daw, hun na switch off phone katæ wa than. Dep noh ka SIM card o, yow la yow khmih lynti, la yow yow luti. Yow la yow tukha mynsiem, yow la yow kjut mynsiem. Tæ da ni. Tæ da ni de tæ. Jia. Tæ da ni. De tæ. Joi. Tangwa nga i wi kwah ong i me me ban jap. Kitæ ki jingrai kot ki yong me. U dih kiad ri drugs me, ymtoh u hoi. Toh ka met ki yong me, man ko ka met ko e kyrpang Blai me mo pynjot pynpra ni ka. Dei bam, dei u dih ni, ka bam rap yong sap. Sumar syndong i ka le yow beiñ ki bru i me le. Tang sumar me ka met ki yong me phær. Ki bru dang yow beiñ, yow beiñ. Ha u Blai wa u maya i me. Lada pynjot mi pyn i me pynyoo pynjot mi u Blai u khana i me i toh i khon ka Blai. Kamjooh leh ka bei u pa yong me ka mon u sñiaw ki wat da nga ka, ymtoh da ka bei u pa yong nga, ym em kha ki nga. Na ka poi yong ki dei adopt ki nga leh dang kheiñ kor ki. Ka rai yong ka Lamba toh ka best bha. Hap burom i tæ u kha ki yong i. Hap lai i ka kam ka hukum ka yong ki. Neibhah ki ru ni wa yoh ki ru ba i. Ham sñiaw phær i ka Lamba, i kani ka decision ko jied ko tangwa sñiaw bha. Ham leh kamtæ. Ham dih kiad, ham dih drugs, ham pynjot ya lade. Da thoh ka bhah ka yong phi pyn ar ngut chirup i phi. U Blai u ya luti ya phi tæ. You know me, Banjop, I love you so much. What? Lami? Nei wan mih mi nga ong jan da yap mi ne. Nei wan mih o. Han biang ko pyrkhat mo. Ya. Ya ko so ma chutai. Ko pyrkhat o sendai, u leh pa nga kamni. Na thaw pyroi be ong mih o. Lut ni daw yong pa wan chini. Si sa phone mi ko biang ka u sñiaw o. Ong be o, I love you so much. This is not fair, yaar.